Mae beth dwi eisiau i chi wneud. Diolch Roger am dy help, na i cymeryd o fan hyn. Rhaid dy pawb, eich challenge yw i creu pwmpen yn defnyddio cardfwrdd a deunydd ailgylchu. A fan hyn dwi'n defnyddio tap drwy ochr a wedi ffindio hyn ffolder melyn. Falle bydd yn creu effaith da pan fydd golau tu ôl y fe. A wedyn, defnyddio paint acrylic i beintio fe. Yn amlwg dwi eisiau chi addasu'r dyluniad, gwnewch chi'n diddorol yn defnyddio holl fathau o gwahanol deunydd ac yna allwch chi addurno adeg Calan Gaeaf. Da iawn, Mr Lewis. Allwn ni rhoi e ar y ffenest.